A'r llyfr cyntaf ydy Kate gan Alan Llwyd wedi gyhoeddi gan wasg y Lolfa. Mae hon yn Gymraes mor fawr, mor ddiddorol. Mi oedd gwir angen cofiant iddi hi. Oedd hi'n stori heb gael ei hadrodd, oedd hi'n stori fawr. A mae'n stori drasig tu hwnt, arwrol hefyd. Mae'n gofiant gonest geirwyr gobeithio am berson gonest geirwyr. Mae rhywun wedi disgrifio hwn fel hunan gofiant y gofiant, a dwi'n credu, dwi'n deall fy meddwl, ydy y ffaith... Mae y bron iawn fel cofiant fyddai hi wedi sgwennu. Dwi ddim yn ar ôl y pethau mae hi wedi ddweud a wedi dyfynnu hi. Wedyn, da ni'n gydawduron mewn ffordd. Wrth edrych yn ôl ar fywyd y tyddyn, fe'n llenwi'r weithiau a thristwch wrth gofio am y caledu, y prinder a'r llafur a gafodd chwarelwyr y chwareli bach. Ond yn bennaf dim, cofiaf am y teulu hapus cyn y chwalu, y llinynnau tyn a'n cadwai wrth ei gilydd er gwythaf pob helyntion. Ac er edrych arno o bell heddiw, o beller ffordd ac o beller amser, yno rwyf o hyd am gwreiddiau yn ddwfn iawn yn ei ddeiar. Os ydych chi'n ymgymryd a llunio cofiant, yn wedi i berson fel Kate Roberts, mae'n rhaid chi fod yn barod i deithio. Mi oedd yn angen rhidiol er enghraifft bod ni wedi gael gors, i anadlu'r awyrgylch yno, i weld y golygfeidd, roedd Kate wedi gweld. Dyma'r dechreuad, dyma'r cychwyn, a mae'n syniad gen Kate, a bus nesaf o byd crwn cyfan. Fano roedd hi byd hi'n grwn, pan oedd y teulu yn gytun, a phan gollwyd deim i brawd iengau hi, dyna'r bwlch cyntaf yn y teulu. Troes Kate at lenyddiaeth i chwilio am ymwared, a marwolaeth dau oedd yr ysgogiad. Ymhen blynyddodd, byddai'n cyfaddef ar goedd, mae dyma ei cynhyrfodd hi gyntaf i ddechrau ysgrifennu. Marw fy mrawd i ei engaf yn rhyfel 1914-18. Methu deall pethau a gorfod sgrifennu rhag mygu. Dwi'n meddwl taw'r hyn sy'n ddiddorol am beth mae Alan Llwyd yn wneud yw i fod e'n llwyddo i fapio i gwaith hi ar ei bywyd hi. A dwi'n meddwl taw un o'r pethau mwyaf arbennig am y gyfrol yw i fod e wedi cael mynediad at ddyddiaduron Kate Roberts o rhwng 1945 a 1946, cyfnod tyngedfennol iawn yn ei bywyd hi, ac felly ni'n cael rhyw fath o leini newydd ar yr eicon cenedlaethol yma. Mae lot o bobl wedi dweud, byswn i byth wedi gallu dweud y pethau am Kate nes ti dweud amdani yn ddygofiant. Ond mi oedd Kate Roberts yn wraig onest iawn, hynod onest. A mae yna un peth yn ei bywyd i, mae wedi bod yn wasg ys misoedd yn fy mar ni, yn gwasgu'r ni, achos i fod ti yn wraig mor onest. Y mae un peth ynglyn â Kate y mae'n rhaid i mi ei ddatgelu yn y cofiant hwn. Rhywbeth roedd Kate ei hun yn awchu am ei ddadlenu. Ond na allai yn yr oes anoddefgar honno yr oedd yn byw ynddi. Gwaith cofiannydd yw dweud y gwir a glynu wrth y ffeithiau. Mae'r gyfrol ar y rhestr fer oherwydd y gyfrol yn hytrach na unrhyw storm PR neu rhywbeth felly o gwmpas y gyfrol. Ac a dweud y gwir, mi oedd y drafodaeth ynglyn â rhywioldeb Kate Roberts. Dyw e ddim yn rhan enfawr o'r gyfrol hon. Yn hytrach, mae e'n taflu golau newydd ar ei gwaith hi yn ogystal â hi fel ffigwr llenyddol. Dwi'n teimlo mae ni wedi dod i nabod Kate Roberts yn drwyadl iawn. I phersonoliaeth hi, i bywyd hi, stori bywyd hi. A'i hunigrwydd hi. Dwi'n teimlo bod hi'n wraig unig yn hi hun. Dwi wedi trio grymu yn y cofiant, mae'n llenor colled o Kate. Oedd pob dim yn werthfawr ac yn anwyldi yn mynd ar goll. Oedd hi'n colli dei, colli theulu, colli cair goros, wedi colli Morris, ac yn y pen draw, wrth gwrs, oedd hi'n gweld bod hi'n mynd i golli hiaith hyd yn oed. Rhoddwyd Kate i orffwys wrth ochr Morris. Morris a dimbych a'i hawliodd yn y diwedd. Nid ei theulu na'r hosgadfan. Roedd y ddau bellach yn un wedi 20 mlynedd o ysgariad. Ond un enw yn unig a gysylltu'r a chaer gors, a chaer gors yw ei gwir gofeb gyhoeddus. Ei hiradd am gaer gors, a'i galar am ei theulu a'i troes yn llenor. Yno y dechreuodd y daith, ac yno y daith i ben.